E aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo na Calma Music Video. Como de costume, da espero muito fixe e comigo está tudo tranquilo. Bem, hoje não tem fala sobre gênero musical funaná. Acho que que tem ninguém, um na Cabo Verde e também na diáspora, que cata ouve funaná como. Funaná é um gênero que põe pessoas a dança sem de querer, me sentir involuntariamente. Bem, hoje não temos um série de música de funaná que não hoje no YouTube, que não acha fixe e que não acha também, amanhã estava a curtir horas que eu sei de que vídeo ali. Bem, primeiro artista que não está trazendo ali é Tino Militina. Acho que todo mundo já conhece Tino Militina por causa de aquela música que conta com participação de Otávio esse que é mundo para uma música que faz teu rebuliço mesmo na mercado musical cabo-verdiano e também na fora, bom, a música está conta com quase 3 milhões de visualizações na YouTube. Para quem sabe, Tino Militina tem estado a lançar séries de música naquele álbum que disponibiliza para se fãs que ainda está completo, como o álbum normalmente tem 16 músicas, se não me engano, acho que é 13 terceiro música que está disponível, que é outro e é também entrar mais para frente. Bom, naquele álbum que intitula Minha Vitória, e tem uma música recente também, Minha Vitória, que está quase para chegar a 1 milhão, se não me engano, está com 978 ou 980 visualizações. Mas música de Série Funaná, que chama a atenção, é uma música que conta com participação de Filhos Coreia de Nona, intitulado Bu Iludir. Xandanhos um cheirinho de aquela música aí. Vou fazer acreditar, vou jurar, vou prometer, menina. Mas de nossa serva tudo perfeito, vou enganar. Se manhã soja, Funaná está para ser campeão e para você assistir aquele vídeo, se você tem curiosidade mais na sabe trai de Tino Militina, é basta visitar esse canal de YouTube Tino Militina, o tacha tudo trabalha. E também um parte de show importante para pessoas que gostam de assistir show de Tino Militina. Bom, Tino Militina normalmente nos marca que data ali, Juan Samedi, ou seja, 8 de junho, que na que tá caindo, não sábado, tá vai ter uma apresentação de novo álbum de Tino Militina em Vitória, onde que tá canta algumas músicas que devem ser lançado e brevemente. Então, se você está curioso, nós vai estar preparado, nós vai estar guarda moeda, nós está compra ticket assim para nós que perdem que festa lá. Bom, não tá passa para aquele outro artista. O segundo artista que nós trazemos ali é um artista feminino, acho que todo mundo já conhece, que tá canta mais música de funaná na Cabo Verde e também no mundo fora. E chama Morena Santana. Acho que é muito difícil para que conhece Morena Santana depois de que é sucesso de que é música e família que conta com participação de Zé Espanhol. Mas tem uma música recentemente, um funaná, recentemente que Morena Santana traz que chama a atenção, é uma música que intitula Nos Amizade, onde que tá conta a história de duas amigas, tipo, entre aspas, eles fazem essas coisas lá que devia ficar em segredo, entende? Mas se a amiga acaba, para a conta, acaba, estraga também, senão até mesmo, e foi botado fora cá, entende? Então, sem dar muito spoiler, já deixa um partinho de aquela música ali. História que não faz e bem conta só de meu. Hoje minha pessoa é cada um com sua opinião. Minha melhor amiga que tem na boca um. Minha segredo. Pode ser quarta pergunta, não, amor, se Morena Santana tenta tra música, que tá papel com fãs, que ele que lá, que ele é que é problema, tudo coisa resolvido. Bom, tem um grupo no WhatsApp, deixa link ali na descrição de vídeo para tudo fãs de Morena Santana. Se você é realmente fã de Morena Santana, você está a par de tudo trabalho que está trazendo, tudo show também que está está presente e basta, você clica naquele link que está posto ali na descrição de vídeo também diretamente para esse grupo WhatsApp, você está a par de tudo informação. Goste, não também para aquele terceiro artista que não trazia ali. Bom, aquele terceiro artista que também trazia ali, para alguns pode ser um nome novo, para outros pode ser que desconche. Bom, aquele artista chama AT. Alguns anos atrás ele lançava uma música, Essa Vive Amor, uma música que não pode falar toca, tchau para mão, está quase 100 mil visualizações na YouTube. Para além de que ela já faz som também juntamente com o Jason Lume, intitulado Lágrimas da Pinga, e também tem uma música que conta com participação de Prego Prego, intitulado Rocho com Trocho, que é um afro. Para quem quer saber o que é Rocho com Trocho, é fácil, basta vai na canal do YouTube, ouve música e bota saber o que significa Rocho com Trocho. Atualmente, entra um funaná que conta com participação de Miguel Semedo, que o funaná está intitulado Tanzânia, entre parênteses, Nós é Bonito. Então é um funaná muito bem trabalhado, sabi tudu konpletu, nu pode fla 100% sertu. Pur isu ki N ta gostaba di xagaba nhos un partinhu di kel múzika li. Ami xinti ma nha amor é bo Nu perfetu na nha midida Deus ta djuda-nu ki nu ka ta sipara Fla nha amor. I pa bo tanbê ki gosta di obi kes asuntu ki sta relasionadu ku família, pur izénplu, kriansa, maridu, mudjer, namoradu, namorada, jóven, é basta bu vizita tanbê si pájina na Facebook ki txoma Notísia di Kabu Verdi. Bu ta sta a par di tudu vídiu ki el ta traze ki ta engloba seiu familiar. Bon, gósi nu ta pasa pa kel kuartu artista ki faze un furaná tanbê sábi. Nu ta traze nhos gósi li. Bon, kel kuartu artista ki N ta ben traze nhos li e txoma Nelson di ki jetu. Acho ki tudu mundu dja konxe Nelson di kel jetu, tantu na lives ki el ta faze na Instagram i tanbe alguns vídiu ki el ta faze na YouTube, nhos intende. Pa ken ka sabe, Nelson di ki jetu dja lansa 2 funaná. Kel primeru funaná, normalmenti ki el lansa e intitula Rabenta di kel jetu, nhos intende. Primeramenti, ten, tipo, ten munti algen ki sa ta pergunta, Klaru, e txoma Nelson di ki jetu dipôs e pui si musga rebenta di ki jetu, nhos intende? Mas kela se pa grave, nu ta kontinua, nhos intende? Nton, resentimenti e tra un musga, un bon tema mesmu, ki konta ku partisipason di Tiro Militina, ki dja nu falaba na komesu, intituladu Valor di Mudjer. Nton, un musga bué da fixi, ben skrebedu, ten bons informason la, e pur isu ki N ta dexa nhos un partinhu di kel musga li pa nhos txeka kual é. Si bu irmã é mudjer, si bu filha é mudjer, bu ta vive ku mudjer, bu família é mudjer, pa ke maltrata mudjer? Bom, kel otu artista ki nu ta traze nhos li é Gaby Baessa. Ma Gaby Baessa acho ki N ka meste papia txeu pamo ningen ka ta skisi di kel múzika li. Ken ka sabe, Gaby Baessa nton ten un múzika nton super top, un funaná ke lansa intituladu Festa La Fora. Kredu, videoclipe memu nas finu, nhos intende? Pa bo ki sta kuriozu i tanbe bu kre sabe kuzê ki kontise na kel klipe li, ta dexa nhos ku un txerinhu li, sen txeu spoiler, nhos ta tra nhos konkluzon. Bon, kel otu artista ki N ta traze nhos li, pa alguns pode ser un nomi novu, pa otus pode ser ki dja es konxe. Sta ta trata di Gi Cabral. Gi Cabral ten un múzika di susésu ki el faze ki ti inda ta toka ki konta ku partisipason di César Sanchez, Bu Ten Txeu Fan. É un múzika ki toka txeu mésmu, un kizomba ben trabadjadu. Mas tanbê resentimenti Gi Cabral tentra mergulha na otu jéneru muzikal ki é funaná. El lansa un funaná resentimenti ku tema Si Bu Dan. Funaná tanbê ben trabadju, klipi top. Finu 100 pur sentu, pur isu ki nu ta dexa nhos un txerinhu tanbe di si funaná li pa nhos tra nhos konkluzon. Txeri minina txeri Inda ka kaba Torna pui Fla si bu ta aguenta. Bom, kel ultimu artista ki nu ta ben traze nhos li, nton e txoma ADB Borges. Acho ki tudu mundu tanbe dja konxe ADB Borges pur kauza di kel múzika di ser stranjeru, múzika ki bati Tem 2 milhon e tal de visualizações mesmo na YouTube, então é um número bastante alto. Acho que todo mundo já conhece ADB Borges. Para quem quer saber, ADB Borges também recentemente acaba para tra um funaná intitulado Dan Bumon. Um funaná também bem trabalhado, super produtivo, 100%. Por isso que para finalizar aquele vídeo ali, não tá deixa nós com esse vídeo. Família, kela ki era vídeo ki N kria trazeba nhos, nton keli é apenas parti 1. Si nhos kre parti 2 é basta nhos komenta li na vídeo, N ta pripara otus múzika di otus artista, nu ta ben aprizenta nhos. Bon, obrigadu pa bo ki sisti kel vídeo li, ti próxima.